Jotono hambai, chwng khe pailaijak. Phaidi hwnkhe chwng jotono yapha khorok nai hwnwi. Aboni logi o chini sir Kolok. Jotono mariwi chwng khum bob lai hwnwi. Tai chini oro jotono bahini team ni team leader coach borok khum yapha situ, karon hwnkhe juta khulokna nangmani bagwi nai chwng kebono saliya tai player rokno. Tei borok phaijak chini senior leader, Tipra Mothani wngwi nai senior rok, tei Khumbar Club. Bir Bikram Kishore Manikya ki. Bubagra ayuk lokthung. Bubagrani mung chwngsacha wngthung. Bubagrani mung chwngsacha wngthung. Bubagra ayuk lokthung. Tini tamni bagwi oro aswk tongthok chathok kha se cake rok balai. Hambai. Chwng tini jotono saimano, chwng oro Khumulwng local committee bai luajijak kaisa chini Maharaj Bir Bikram Manikya Bahadur Debbarma bini je achaima salno rwksawi tei oro je football tournament rwjakha, abo bo Maharaj Bir Bikram knockout football tournament abo bo rwjak tongmani pore no chwng tini oro Maharaj ni mungwi je tini Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur Debbarma boni je achaima salno rwksawi tini o matto chini player tei jotto committee tei chini oroni jara chwng active leader tongnairok borokno twino chwng tini oro kaisa bini mungwi cake ralaio. Obo chwng jotono saimano Maharaj Bir Bikram Manikya ni je achaima salno rwksai sara Tripura gwnangwi kaisa holiday hai khe chuti din bo hwnjakha. Tei jotto khaiono tini hai salo Maharaj no borom rwui je bini agi tangwi thangmani je bini samung kwbangma o samungno rwksawino chini birthday khlai tongo. Boni bagwino chwng tini Maharaj ni je tangbaya bara chini o dophani bagwi je samung chengmani aboni chini tabukni je paithak chini raja Maharaj Pradyot Kishore Manikya bo omono rwksawini je bini khaguni je samung barano tangnani bagwi Maharaj bo chaitok tongo. Boni bagwi koinai tini hai salo jotono kaham kwrwng tongwi bubagrano depend khlaiwi bubagrani bisingo jotto samung chengwi chwng success khlai nai. Tini oro kaisa tongthotok khlaiwi je Maharaj Bir Bikram knockout football tournament rwmani bisingtwi tini oro bo chwng kaisa Maharaj ni birthday ni kaisa celebration khlailaikha. Abono tini khub chwng palai. Hambai.